Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome balik di my channel. Kali ini saya mencoba mancing ikan. Inilah umpannya cacing. Langsung saja sikat. Bismillah. Langsung strike di ikan tagar. Ikan nila kita amankan. Kalau ya. Satu masih ada umpannya, coba lagi. Bismillah. Para kena coy. Habis. Waduh, poinnya 2, tapi kecil. Terus cari yang agak besar. Waduh, malah ikan ini. Keep saja buat ikan, buat umpan ikan arwana. Lanjut lagi. Kecil. Terus lagi. Coba ke tengah. Kecil lagi. Terus lagi. Kebanyakan masih kecil-kecil, belum layak konsumsi. Kecil lagi. Rilis lagi sampai dapat yang agak besar. Umpan habis. Ini sekali konsumsi, walaupun kurang besar ya, buat isi 2. Bismillah, sampai yang belum mahal. Beda-beda deh. Ternyata ikan yang merah merah, lepaskan. Habis cuy. Ya, kena. Baby lagi, baby. Baby yang makan.
Lumayan daripada lumayan. Poin sementara. Nah, lumayan coy size-nya sedikit. Kalau terlalu selektif nanti malah jadi dapat sama sekali. Jadi seadanya dulu. Iya, nah ini lumayan size penggorengan. Ya. Habis. Ya, size penggorengan lagi. Tiba-tiba kemarin visor. Coba lagi. Cobalah mati. Kena. Sebelum coy. Naik lagi. kurang ide. Rilis. Bismillah, sebetulnya. Halo, coba. Gede ini. Udah makan coy. Coba lagi.
Grass carp. Salah target cuy. Grass carp. Makan mati ini. Iya. Kita keep. Dan selesai. Lumayan. Alhamdulillah buat sarapan. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.